nagu siis peab olema... Oota, oota, mis... Mis sa tegi? Mis sa piiksutad siin? Ma ei tea, miks ta piiksub, äkki on kütus otsas. Ma ei oska vaadata nüüd, kus seda vaadata üldse. Ma ei tea, järsku sa oled liiga lähedal. Redi on kirjas siin niivisi. Ja siis, mis seal klaasi peal on? Seal on mingid numbrid ja... Ma näen nagu, kas ma näen viirastust? Võtta prillid ära, ei, see on lolliks läinud. Ei, niivisi on ka näha. See on turvavöö, pane, näen, ma näen, märki, pane turvavöö peale, palun. Nii. Ma ei saa panna, see õrub mu kasuka ära. Selle kasuka me võtame nüüd ära. Mis meil jutt oli, ei mingeid, ei metsikuid ega kodustatud karus nahku. Sa saaks praegu koera alla. No siis oleks üks metsik kasukas sul juures olnud, jah? No aga see on metsiku Siberi soove. Ei. Me läheme Noa restorani, sina ei minda ilma kasukata. Kas sa oled roheline või ole? Ma võin kõhu tõve saada sealt, kui mu kasukas seljas ei ole. Võt siis... Ma küsin neilt, kas neil on vabapeetavate kanade munad või mis? Pane turvavöö peale! Sain jumal!